Já, velkomin í Frelsi TV. Þar sem að ruglið ríkir og ræður, eða ekki? Það trúa allir að ég sé eitthvað ruglaður. Sem getur alveg verið rétt. Það er nú ekki stærsta málið hvernig geðheilsa mín er, heldur er stærsta málið hvað ég er að segja. Og ég hef nú oft sagt það að ég fagna gagnrýni og mótrökum við því sem ég er að segja. En ég er ekki eins hrifinn af svona drullukökukasti sem er oft á tíðum hálf rakalaust og hefur engan tilgang, sko. Það bara meikar ekkert sens að vera að kasta drullukökum fram og tilbaka. En ég var hjá blessuðum Harmageddon í morgun, saknaði mánaðarindar. Ég veit ekki alveg hvað orðið hann. Spurning hvort að geimverurnar hafi nappað honum eitthvað. En það er alltaf gaman að glíma við Harmageddon. Það er ekkert að því. Sumir spurja mig af hverju ég sé að eyða tíma í þá. Og já, fyrir mér er það engin tímaeyðsla því að þetta eru mjög góðar rökræður í mínum huga. Og þeir eru svona á sínum stað og ég á mínum. Sé ég að teymið streymir hérna inn. En aðeins að renna yfir vísir dagsins. Það er alveg hellingur í gangi og kannski kíkja á einhver aðra fjölmiðla í framhaldi. En er þetta flensudæmi. Það er bólusetningadrullið í kringu það. Og svo er þetta mál. Það er bara allt á útofnu núna í lögguhaugastöðinni á Suðurlandi. Og er bara búið að handtaka einhvern gaur frá Sri Lanka. Og grunaður að hafa haldið 2 konum í vinnuþrælkun. Hvað rugl er þetta? En þið sjáið að þetta er lögreglan á Suðurnesjum. Takið vel eftir því. Og mansalsteymi lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. Og skattrannsóknarstjóri og Vinnumálastofnun. Þetta lið, þessir hópar, ASÍ, valdstjórnin, það er nú eiginlega spurning hvort ASÍ sé ekki hluti af valdstjórninni. Þetta lið er bara alveg upp fyrir eyrum á Suðurlandinu. Þið sjá að þessi spuni er líka lögreglan á Suðurlandi. Og og það sem er að gera spilling innan lögreglunnar, því að spilling er spariorð yfir skipulagða glæpastarfsemi. En staðreyndin er sú að Hverfisgatan stendur bara í björtu báli eftir þessa fávita alla saman, þetta heimsku lögguhauga drastlið. Hér stendur bara allt í björtu báli. Og er verið að fletta ofan af því sem ég hef sagt oft, að þetta liðar á kafi í eiturlyfjainnflutningi og í skipulagðri glæpastarfsemi og hefur verið í áratugi. Þetta er mafían á Íslandi. Það er þetta lið hérna. Og svo er allt í nú komið, hafið tekið eftir, allt í nú komið nýtt embætti, héraðssaksóknari. Eða hvað heitir þetta? Héraðssaksóknari, já.
engin nema ég sem að setja spurningamerki við allar þessa nýju bara, þú veist, embætti sem bara kastaði upp hægri vinstri, betur hér að saksóknari. Bara alltaf verið að breyta þessu fyrirkomulagi? Nei, það alltaf verið að breyta fyrirkomulaginu til þess að glæpafólki sleppi nú örugglega. Það plottið, sko. Og þannig að þegar allt komið í höng hérna á Hverfisgötunni, að þetta bara spuni, þetta bara kjaftaði sem í gangi. Þetta lið hérna allt saman á kafi í skipulagðri glæpastarfsemi, bara það sé á hreinu. Og og að því að hér allt fast núna, þeir ná ekki að operera núna svo mikið á Hverfisgötunni, það erfitt fyrir þá flytja þeir sig á Suðurlandi. Og hérna lygamaskínurnar, þeir eru búin að flytja og glæpamaskínurnar hingað. En það sem ég var að segja í morgun þennan spuna, þið sjá að þetta í fjöruborðinu. Þetta ekki úti í miðju hafi, þetta bara hérna í fjöruborðinu. Og hérna sjáum þið fjörusteina á þessum myndum. Þetta ég meina, það hefur fólk hlaupið hérna í flæðamálunni í áratugi eða ekki árhundruð. Og allt í einu núna bara komnar einhverjar risaeðlur hérna að éta fólk, sko. Og þetta allt saman lögreglan á Suðurlandi. Viljum við ekki 3 milljarða? Meira að segja þessi meitlari dreginn upp á dekk til þess að lesi þessa grein. Já, bara tímaspursmál hvernig erlendis menn lendi í stórslysi. Ég meina, það allt bara tímaspursmál sama hvað það í veröldinni, sko. Og ef þið takið eftir, þá held ég að allt þetta sem að búið að vera í gangi undanfarið á meira og minna á umræðasvæði lögreglunnar á Suðurlandi. Þetta mest þar. Á ekki að loka fjörunni ef hún svona rosalega hættuleg. Hérna segir, þú veist, og það það sem ég verið að gera líka, þið lesið í gegnum fréttirnar, að það make ekkert sens. Þú veist, hérna þeir að segja, bara tímaspursmál hvenær fólk deyr og allt fer í vitleysu í ferðaiðnaðurinn fer bara down the toilet, sko. Og svo bara bara, já, nei, við ætlum ekkert að loka neinu, sko. Við ætlum bara að hafa þetta svona. Reynisfjörður verður ekki lokuð, sko. Og lögregluvakt, þú veist hvað, ég meina, þarf þá ekki að leiða þetta fólk í umferðinni líka. Þú veist, það ekki að vera bara einn maður með hverjum túrista að passa hann. Þú veist, hvað í gangi? Fólk hefur bara sjálf innbyggt svona varúðar fítusa. Ég meina, ef þú fer með fólk upp á hús verslunarinnar eða upp á einhvern veitingastað í Kópavoginum upp á 8. hæð eða 10. hæð, það ekki það með sagt að fólk bara fara og hoppi út. Þetta hérna algjört skúið spil, þessar myndir hérna. Hjálp, come on. Þetta sviðsetning sem ég að tala um. Þið sjáu það bara hérna á. Sjáu það bara akkurat þegar aldan kom bara svona from nowhere. Sjáu þetta ekkert svo stór alda. Og hún mjög flöt og löng, sko. Þetta algjörlega hættulegt, nema náttúrulega bara blotnar á þeim raskandi eða eitthvað. Öðru leyti þetta engin hætta, sko. Og svo var hérna gamla kellingin. Já, lokaði og fljótt fyrir ekki. Svo var hérna gamla kellingin.
þarna þið sjáið það var algjör sviðsetning líka. Þetta bara, fyrir mér þetta algjörlega transparent spuni. Þar sem að markmiðið er að þjóðin, líðurinn í landinu njóti engra hagsmuna af þessum business. Og hvað hét þessi kona 26 ára búsett í Bandaríkjunum? Ótímabært að kanna breyta reglur í Silfrinu. Það ekki að breyta neinum eitt eða neitt. Það náttúrulega búið að gera helling út allt til þess að auka öryggi ferðamanna. Hérna reyndar ekkert skylt á þessari mynd, það skylt á þessari mynd. Selfossi. Allt saman á Suðurlandi, já. Það ekki líka svolítið ótrúlegt að öll þessi mál að gerast á sama lögregluembættinu? Það bara ég aftur sem að finnst það eitthvað spooky? En ég að leita að gömlu kellingunni sem að var að sviðsetja þarna. Og þetta hefur alltaf verið að gerast, eitthvað rútur fjúki fram og tilbaka, miðjan vetur, ekkert nýtt við það. En sko, þetta bara einföld tölfræði sem gengur ekki upp. Það eru bara engar líkur á því að allt með túrista á Íslandi gerist bara allt í einu í sama lögregluembættinu og á sama tíma þeir að biðja sko, til þess að halda gangandi svona mafíu. Þá þarftu töluvert cashflow, sko. Og þetta lið náttúrulega allt saman í brjálæðri neyslu og í vitleysu, sko. Þetta valdstjórnar lið. Og það eftirtektarvert að þeir eru að heimta rosalega mikið af peningum þarna á Suðurlandi. Og það held ég bara cashflow vandamál í mafíunni akkurat núna. En sko, ef við látum þetta duga ferðaspunan og landgrabspunan, já, þetta kannski minnast á landgrabið, þetta sko Agenda 21 dæmi. En farið bara á YouTubeið og flettið upp. Agenda 21 og Agenda 2030. Eigin í nágrunni að rýma á bráðamóttöku. Það alltaf 2-3 árið þá gengur flensa yfir, það mjög eðlilegt. Og það verið að búa til eitthvað rosalegt vesen úr því. Það verið að reyna að gera eitthvað vesen úr því sem ekkert vesen, sko. Og öndunarfæra veirur ekki til. Þetta nú bara tómt kjaftaði, sko. En þetta náttúrulega til þess að selja bóluefni og sko þið áttu ykkur á því líka að það hefur verið að testa alls konar procedure. Það fyrir stóra atburðin þegar að svona skyndilega verður rosalega mikið af flugvélum bara sem að sveima yfir höfuðborginni og Íslandi af því að það er svo mikill meðvindur allt í einu bara yfir borgunum og þéttbýliskjörnunum. Þið trúið því ekki að það sé meðvindur eitthvað staðar annars staðar heldur en í þéttbýliskjörnum, Nei. Það hlýtur að vera eitthvað samsæri kenning, eða ekki. En þetta gerist svona, sko,
Það streyma vélar yfir í einhverju meðvindi. Síðan fer fólk að veikjast hægri og vinstri. Og eins og í Afríku þá er sett formalín í vatnið hjá fólki. Þá koma svona ebólueinkenni og fleira eitur en formalínið er aðalega, og þið vitið að það er formalín í bóluefnum til dæmis. Og þegar það er komið í gang, þá er bara opið fyrir alls konar lög og reglur þar sem að valdstjórnin bara verður með svona herstjórnarvald eða staða dagskrá 21 að það er allar þessar æfingar í kringum heilbrigðiskerfið og allt þetta er þegar að stóra árásin verður gerð með eiturefnavopnum. Og menn eru nú búin að greina meira þessa Zika-veiru og ebólu-veiru og þetta eru biological weapon, líffræði vopn eða hvað ég var að kalla það. En talandi þetta mansal, þarna er bara komið eitthvað alls konar teymi og mansalsteymi og það er bara komið fullt af einhverjum svona apparatum sem ég man ekki eftir neitt umræðu og allt svo viðkvæmt sko, rannsóknin mjög viðkvæmt. En það sama gerist áramótin þegar þeir sögðu að það hefði verið maður, eða hvort það var rétt fyrir jólin, Þorláksmessu rétt fyrir. Þá voru að tala einhver maður hefði sveiflað byssu heima og svo verið ógnandi og svo var hann handtekinn og tekinn á geðdeild og bara sprautaði niður, síðan hefur ekkert heyrst þennan mann. Hann bara hvarf af yfirborði jarðar. Svo kom í ljós að lögreglan, sko, það með þessar fréttir, sko, og þetta er náttúrulega bara tekið beint frá lögreglunni. Þessir íslensku fjölmiðlar er ekki svo mikið að lesa eða spá í þetta, þeir er bara copy-paste, sko. Og það er engin rökræn hugsun sem eins og ég tel mig vera með, sem að svona fer yfir fréttirnar og segir, heyrðu, bíddu nú aðeins, sko, hvað er valdstjórnin að senda mér núna? Og þannig að það bara veður út vitleysan frá þessum aðilum, sko. Ég ætla að sýna ykkur eitt Google Maps. Við förum nú til útlanda. Sko, margar hreinja, eins og ég hef búin að spá fyrir og fleiri, ekki, ég endurspáði frá öðrum, ég hef keypt rök sem eru fyrir því. Og margar hreinja, afleiðu böblan er að springa og það verður, sko, það sem gerist 2007-2008 verður svona skátakvöld við hliðina á því sem að gerist næst, af því það eru afleiðurnar. Og það er verið að stilla þessu þannig upp að allt fari í kalda kol, sko. En það er að gerast núna og það er allt að gerast og það sem að hefur kannski verið helst að það hefur tekið eftir það í erlendu fréttum, það var bara einn og einn svona falskur fáni í Tyrklandi og á þessu svæði og það hefur verið náttúrulega stanslausar loftárásir frá Sádi-Arabíu og Jemen. Og það sem að gerist næst er að Tyrkland og Sádi-Arabía munu senda landher inn í Sýrland. Og
Rússar munu standa þar fastir fyrir. Þeir munu ekki leyfa því að gerast. Og það talað það að Sádi-Arabía ætlar að taka yfir. Hvenær var innrás í Líbíu, segirðu? Það var, ertu að tala þegar árið eða það í gangi núna? Hlustendur að fylgjast með mér. En sko, Sádi-Arabía eru algjörlega gaga. Þeir virðast vera að höggva höfuðið á fólki vikulega eða daglega bara. Og þeir eru gjörsamlega sturlaðir. Og ráðandi öfl í Sádi-Arabíu eru hálfgerðir gyðingar sko. Koma frá þessu síónista kapali. En horfið aðeins á kortið. Að þá fer hugsanlega allt hér í háa loft bara jafnvel fyrir enda mánaðarins. Þeir eru sko sikkur megin og náttúrulega fyrir Sádi-Arabíu þeir vaða yfir Írak eins og ekkert sé sko. Að það gríðarlegur vopna uppbygging á landamærunum. Og bæði Tyrkir og Sádi-Arabar ætla inn með landher, 200-300 manna heri. Og þetta flóttamanna fíaskó í tengt Tyrklandi, það var til þess að búa til nokkuð konar humanitarian ástand sko. Þar allar þessar flóttamannabúðir og allt þetta eru vopnaflutninga cover sko. Hefur ekki fundið skrítið hvernig bara allt í einu bara eins og í Sýrlandi bara allt í einu fullt af vopnum og það hefur aldrei komið í fréttum og mikli, en það var kannski hjá mér kannski mikli vopnaflutningar héðan og þangað eða hvaðan bara droppa þessi vopn allt í einu upp og það allt þetta flóttamannabúðir og mannúðaraðstoð og hjálpa þessum að hjálpa hinum, það allt saman vopnaflutninga dæmi sko. Og það sem verið að gera í þessum löndum náttúrulega líka það verið að hreinsa út líðin, það verið að hreinsa út bara fullt af fólki. En þið munið Benghazi þar þar fengu þessir sturlarar fullt af vopnum, stórhættulegu vopnum. En þið sjáið að það Úkraína, það sem að allt stendur núna í eitthvað svona pattstöðu. Og móttakilega link, hvað meinar útsendingin hjá mér. En sko þetta sem að þeir kalla hryðjuverkastarfsemi, ISIS eða Daesh eða Al-Qaida eða hvað menn vilja kalla þetta fyrirbæri. Það talað að þessi málaliða bransi sem kallað hryðjuverkastarfsemi, það sé svona tæplega kringum $20 trillion business á ári. Já, linkin, já.
Já, settu bara á Facebookinu mína. Bara komment í Facebookinu, ég með það opið. Sko 15, í kringum 20 trilljónur á ári í svona veltu, hergagnaveltu eins og þessi þetta hryðjuverkadæmi að velta. Það gerist ekkert nema stór ríki séu að fjármagna það. Og ég hef náttúrulega margoft sagt ykkur að það NATO og Co sem að fjármagnar þetta. Og var á fundi held ég fyrradag, það var í gær, já. Þá var ég svona, ég einhverju listanefnd hérna. Og þegar ég það var svona fyrst eitthvað svona hádegis, eða að borða eitthvað hádegismat og eitthvað svona og fólk var svona aðeins að tala saman. Og þá kom upp einmitt þetta flóttamanna vandamál. Það er alltaf dælt hérna svoleiðis flóttamönnum bara í mitt nær umhverfi. Hérna bara innan 20 kílómetra radíus sem ég í, eða 30 kílómetra radíus, þá eru tæplega 1000 flóttamenn. Bara 8 saman í herbergi eða eitthvað, sko. Og árás á Líbíu. Já, þetta frá því í dag. Takk fyrir þetta, Hafni. Ljómandi góðar upplýsingar. Airstrike targeting terrorist in Libya, veist, come on. Þessi kelling hérna, já, hún hefur verið debunkuð sem crisis actor. Hún hefur komið fram í crisis leiksýningum. Tjekkja á henni, þessari kellinga. En já, einmitt, þetta í dag, að Amerikanar að sprengja Líbíu. Já, veist, come on. Einhver var að segja að Amerikanar dreipið 394 á dag víða heim, fyrir utan allt það sem þeir dreipa heima á sér. Það var eitthvað rússnesk mótmælavídeó sem hefur verið að ganga væral. Hérna, já, þetta í rétt fyrir utan Tripoli. Þetta allt saman málaliðar hjá NATO, þetta lið hérna. Svo Túnisía, það búið að vera mikil ókyrrð þar líka. Tunisia, það hérna, sjáðu. Mikið, mér svolítið óróið þar líka. En hérna eru nú þessar höfuðstöðvar NATO sem að þið eru búin að vera að borga fyrir og fjármagna. Og þið séu ánægð með þessa byggingu, þar sem að Birgitta Jónsdóttir sprangar eins og engi sem morgundagurinn. Friðarsinnin og baráttukonan gegn hernaði og stríði. Henni líður hvergi betur heldur en hér í NATO höfuðstöðunum. En þú veist, þetta lið ekkert í neinum tengslum við eitthvað svona raunveruleika eins og við. Þetta lið lifir bara á bleiku skýi, sko. Og þetta eru sem sagt
lýðræði fyrir lýðinn og þeir svo sem ráða því hvað þetta mjög góð myndlíking sem ég hef komið með sem tómar tunnur. Barrels. Það málið, sko. Það eru tunnur. Það svo merkilegt með tunnur, eitthvað sem heitir empty. Og það raun mjög flott líkingamál að líkja lýðnum við tómar tunnur. Af því að það svo mikill hávaði í þessu pakki, sko. Og þess vegna sko mikið af þessum tómu tunnum til dæmis á Alþingi og eins og ég sagði í morgun, þá Davíð Oddsson. Já, það verið að útrýma líbíumanum alltaf. En sko, ef þið hugsið ykkur tómu tunnunar sem lýðinn í landinu, þessir sem að telja sig verið í einhvers konar lýðræði, þá getið séð fyrir ykkur eitthvað svona haf af tunnum. Og þegar að þjóðin þarf að fá eitthvað, þjóðin kannski að ræna borgun 10 milljarða eða það eitthvað í gangi, þá sett út fullt af fréttum þar sem að fólk fer að berja í tunnuna á sér, sko. Og það myndast alveg óviðbjóðslegur hávaði. Og þið sjáu líka bara að þær tartaringar sem ég að fá ofta á miðlunum bara svona tómar tunnur að glymja, sko. Það ekki verið að reyna, það ekki eins og verið að segja neitt, það bara verið að búa til hávaða. Og lýðinn getur þekkt á hávaðanum í honum. Að lýðurinn bara, eða góleminn, eða hvað við viljum kalla það, látið dauðu, grafa dauðu, það nú sennilega ekki plasttunnur, það heyrist ekkert í þeim. Þess vegna var svo tákgrænt þegar að fávitarnir fóru nú að fara með tunnuna niður á Austurvöld, sko. Það alveg frábær myndlíking á því sem var í gangi, sko. Að þeir sem hluti af þjóðinni, þeir glamra ekki svona mikið. Og þeir sveiflast ekki með þessu rugli, sko. Og bara frá því ég kom upp með þessa myndlíkingu sjálfur, þá einhvern veginn þessi myndlíking að skýra fyrir mér bara betur og betur muninn á tómri tunnu og fullri tunnu. Sko, þú getur raðað upp miklum slatta af tómum tunnum og svo rúllar fullri tunnu og hún gjörsamlega tekur tómu tunnunar og veltir þeim koll, sko. Og þeir sem hluti af þjóðinni, þeir sem hluti af þjóðinni, að þeir líkar í fullum tunnum sem að heyrist ekkert mikið í. Og það svona manjúvera bara þjóðfélagið, annars að það beri mikið á þeim, sko. Og flestar þessar fuglarhræður og tómu tunnur sem við sjáum í fjölmiðlum og heyrum í, það hafa engin völd, sko. Meira að segja var ég að hugsa, sko, ég meina pælið í því. Ef þið ættu peningaprentvél, eins og Seðlabankinn með og seðlabankar heimsins, sú mafía með. Ef þú ert með prentvél sem getur prentað peninga,
Af hverju þarftu þá að fara í business? Ég meina, ef að þú ættir peningaprentsvél, myndirðu fara í business og taka einhverjar áhættur og vera í einhverju svona glamri til þess að make money? Nei, þú myndir einfaldlega bara skilja prentvélin eftir í gangi korter lengur þann daginn og prenta 1 trilljón eða hvað ég vantar bara, skiptir engu máli. Þannig að þessi spuni sem í gangi, eða þetta rán sem í gangi núna með borgunarmálið, það eiginlega svona erfitt að pinpointa það. Ég held að það sé lýðsbrölt, sko. Þeir sem eiga peningaprentsvél hafa engan áhuga á að stela einhver eins og borgun. Og eins og fólk segir að það sé auðveldara að ræna banka innanfrá heldur en utanfrá. Þessi besta leiðin til að ræna banka að eiga banka. Þá eru þessir bankaræningjar sem að réðust inn í Landsbankann kringum jólin. Þeir ættu þá í raun að ganga lausir líka af því að þeir eiga þann banka í félagi með okkur öllum hinum. Íslendingar eiga Landsbankann. Þannig að þessir frasar og þetta þessi lygamöður gengur ekki upp lógískt. Og 10 milljarðar er engin peningar, sko. Þið þurfa að átta ykkur á því að það eru karakterar sem hafa verið í gangi sem hafa rænt, sko, hundruðum ef ekki þúsundum milljarða af Íslendingum. Og það er til dæmis karakter eins og Jón Sigurðsson, munið eftir honum, í norræna fjárfestingabankanum og stundum þarf þjóðin að fara í klofstígvélin og taka til hendinni og hann kom á lykilstundum inn í fjármálaeftirlitið. Og núna er búið að sitja hann Nordal inn í innanríkisráðuneytið. Nordal er þjóðin. Jón Sigurðsson, þannig að þessi banka, ég held að hann var Sigurður Sigurðsson, hann er þjóðin og hans fjölskylda er þjóðin. Davíð Oddsson er lýður og Bjarni fjármálaráðherra er lýður. Sigmundur Davíð er lýður. Allir hinir ráðherrar eru lýðir. Það er bara einn ráðherra sem er hluti af þjóðinni. Og ástæðan fyrir að hún þurfti að fara inn í innanríkisráðuneytið er að það náðist ekki að vinna það sem þarf að vinna. Allar þessar manjúveringar þjóðin náði ekki að láta líðfávitana framkvæma verki. Og ástæðan fyrir að ég tel að Davíð Oddsson sé lýðurinn er að hann er bara settur í eitthvað svona lágkúrulegt starf upp í mokka, rítstóra mokkanum. Ég meina, þjóð myndi aldrei láta bjóða sér þetta. Aldrei nokkuð tíma. Og ein Nordal-systirin er í forstöðumaður stofnunar Árna Magnússonar. Örugglega allt tilviljanir. Guð, gravity og tilviljanir. Fólk trúir á það í mismiklum mæli. En sko, Sameinuðu þjóðirnar hafa ekkert að gera með lýðinn. Eins og var þegar NSA var með, það var þingnefnd til þess að rannsaka hleranir NSA, öryggisglæpa fólksins þarna í Bandaríkjunum, og þá spurði þingmaðurinn forstjóra NSA: eru þið að hlera ameríska borgara eða citizen of USA? Og forstjóri NSA sagði nei, við hlerum engan borgara USA. Það er rétt, það er satt. Það eru örfáir sem tilheyra þjóðinni USA
sem aðili að Sameinuðu þjóðunum og það alveg á hreinu, það ekki verið að hlera þá eitt eða neitt. Hins vegar restin af Ameríkönum sem með svona snepil sem heitir vegabréf eða fangapassi eða hvað ég vil kalla. Þeir hluti af US Incorporated. Þeir ekki hluti af United States of America. Og þarna þykkist plottið töluvert mikið og við getum meira að segja heimfært það yfir til Íslands þar sem að lýðurinn núna að kyrja kumbaya við viljum stjórnarskrá, að stjórnarskrá gildir fyrir meðlimi þjóðar. Bandaríska stjórnarskráin gildir þá sem hluti af USA, United States of America, sem að telur nokkur hundruð manns. Þeir sem US Incorporated, þeir undir regluverki þess fyrirtækis, corporate policy fyrirtækisins. Og sama með lýðin á Íslandi. Þessi stjórnarskrá á Íslandi og þessi nýja stjórnarskrá og allar stjórnarskrá á Íslands fyrr eða síðar hafa ekkert með lýðin að gera eða lýðræðið. Það hefur með þjóðina að gera. Og þegar hún Solla Sleikjudúkka droppaði því út úr sér að já, þið eruð ekki þjóðin, og þá var hún búin að vera að vandræðast inn í þessum stofnunum, Sameinuðu þjóðunum og öryggisráð Sameinuðu þjóðanna. Hún var alveg inn í þessum hugapæli þar, sko. Og þá kemur hún náttúrulega til landsins og glópar, sko, þeir sem hluta þjóðinu myndu aldrei glópra svona út úr sér. Og sko það náttúrulega mjög erfitt að sjá eins og með hana, sko. Ég tel að hún hluta lýðnum, sko. Hún lýður. Og þeir sem hluta þjóðinni, þeir ekkert viðkvæmir fyrir því hvað lýðnum finnst þá. Ingibjörg eitthvað viðkvæm fyrir því, sem að þýðir að hún hluti af lýðnum. En þjóðirnar, þær leyfa oft fólki að vinna inn á kontor hjá sér og fleira slíkt, sko. Eða eins og með Davíð Oddsson sem hefur fengið, sem hefur unnið í Seðlabankanum og í alls konar svona fínerí. En hann bara svona göndull, sko, eða svona Barbie-dúkka, sko. Að með að gera okkur gagg þá máttu dandalast eins og vilt, en leið og þetta fólk hefur ekkert vald yfir neinu, sko. Að það sama á Íslandi, það fullt af fyrirtækjum á Íslandi. Skattstofan einkafyrirtæki. Það var nú verið að tala eitthvað kennitöluflakk, það hefur enginn rætt kennitöluflakk sýslumanna nema ég, í sýslumannsembættið í Reykjavík skipt kennitölu, þið munið það, ekki? Að Davíð telst ekki til þjóðarinnar. Já, þjóðin segir að þessu fólki tali trúum það eflaust upplifir sig sem eitthvað voða merkilegt, en það ekki þannig. Að það alveg ljóst, sko.
ef þú ert hluti af þjóð þá lætur ekkert niður setja því eitthvað ritstjóraembætti sko. Það gleymdi því sko. Ég meina haldið þið að haldið þið að hún hvað heitir hún, Nordal endi sem ritstjóri hjá Stundinni eða hjá ritstjóri hjá Árvakri gleymdi því að og sama með hana Ingibjörgu, hún var náttúrulega niðursett þarna í Afganistan í einhverja þjóðfélagsverkfræði þar, hún virðist henta mjög vel í svona rugla fólk alveg í rýminu. Þannig að þessar tómu tunnur eru svo sem pikkaðar upp og látnar að glamra víða sko, en þetta fólk hefur ekkert og ekkert og ræður engu. Það er eftirtektarvert ef þið skoðið hver eru stærstu landeigendur heimsins. Vitið hverju þeir eru? Biggest land owners sem eru stærstu landeigendur heimsins. Það eru world 15 largest landowners. Það eru það eru 36,8 billjón hektarar af landi, byggilegu landi. Og þeir sem eru ríkastir og valdamestir á jörðinni eru þeir sem eiga mest á jörðinni. Það er þannig sem það er, þannig hefur það alltaf verið og þannig mun það alltaf vera. Ég vona að þetta sé ekki bara Amríku, en þið vitið náttúrulega að konungsfjölskyldan er stærstu landeigendur, kaþólska kirkjan er stærstu landeigendur. Svo er fólk að tala sín á milli og segja að þetta stríð er út af trúarbrögðum. The Nunley Brothers, þeir eiga 301.000 hektara. Jeff Bezos og 290.000. Konungurinn af Jordan, hann á eitthvað slatta líka. Konungurinn af Lesotho, hann á allt Losatho bara eins og það leggur sig. Emirinn af Kuwait, hann á 7 milljón hektara. Kafirinn af Katar, hann á allt Katar. Ted Turner, hann á 2 milljónir af ökrum. Konungurinn af Swaziland, og Örvingbræður sem er að koma til Íslands, var það ekki? Þeir eiga 4 milljónir. Og The Reed Family, já, þetta eru sem sagt svona nobodies, eða svona meðal almennings. Þetta er svo Bill Gates í stundum sagður vera
ríkasti maður heims. Þessi listi virðist ekki fara alla leiðina upp. Svo eru það fyrirtækin. Það líka mikið inn í fyrirtækjum, sko. Það eru töluvert af sko, ef að hún kellingin Elizabeth hún stærsti eigandi lands í heiminum. Það drottningin í Englandi. Næsti konungurinn af Sádi-Arabíu. Hann á alla Sádi-Arabíu, þessi kall. Og 126 milljón ekrur. Þeir sáðu litlu kallan áður eins og Ted Turner og þetta lið. Þetta eru stærstu landeigendur heims. Og þetta er liðið sem ræður. Þetta er liðið. Þetta er liðið sem að stýrir og stjórnar öllu draslinu. Í Ameríku þá það eru töluvert að liðið sem á náttúrulega þessi listi sem ég taldi á Ted Turner einn af stærstu og svo náttúrulega þessar Bush-fjölskyldur og að þetta lið sem að McDonald's fyrirtækið á rosalega mikið af landi. Það eru þeir sem eiga landi sem ráða á jörðinni. Það hefur alltaf verið svoleiðis, mun alltaf vera þannig. Það mun aldrei breytast. Og fólk er í einhverjum svona villu ráfandi, sko. Og það sem Desmond Tutu sagði svo skynsamlega að þegar að vesturveldingarnir komu hingað þá áttu við allt landið og þeir komu með eitthvað svona pappír með sér sem kallum við biblíur og svo þau látum oss biðja og við lokuðum augunum og báðum með og svo þegar við opnuðum augun þá áttu við alla pappírstraslið og þeir áttu allt landið. Að allar blekkingar og allt sem að allt brambolt heimsins snýst það að eignast land. Það er grunnurinn að öllum stærri að öllu stærra valdabralti heimsins. Það snýst land og landareign. Og hérna reyndar ekki talað landareign kirkjuna. Það er Vatikan. En þið sjáið bara allt það kaþólska kerfi og þessi trúarkerfi, þau snúast alltaf land, að ná landi, sko. Og kaþólska kirkjan vann þetta svolítið þannig að þeir sögðu, já, heyrðu, þú átt hérna land og þeir sem áttu land voru
fyrir tilviljun, eina tilviljun en mestu syndararnir líka. Þannig að þeir voru settir á hausinn með aflátsbréfum sem má kalla líka CO2 skattar eða hvað var kallað. Og í lokin þá átti kirkjan allt landið sko. Og við Vatikanið situr að þessu landi. Þetta lið á sko einhverjar milljónir hektara sko. Þú sérð að að breska konungsfjölskyldan á 1/6 af öllu landi jarðarinnar. Og það vill þannig til að við Íslendingar eigum gríðarlega mikið af landi og það er það sem að erlendu öflin þola ekki sko. 177 milljónir hektara sem að Vatikanið á eru 3. stærsti landægi heims, Sádi-Arabía og svo 6,6 billjón hektara. Bretland, Norður-Írland, Kanada, Australía, Falklandseyjar. Pælið aðeins í þessu, þú veist. Spáið aðeins í þetta. Þetta hefur allt saman verið keypt, er það ekki bara fyrir heiðarlega greiðslur, eða ekki? Þetta er allt saman eðlilegt, er það ekki? Nepal, konungurinn af Nepal. Ná Mount Everest, gott hjá honum. King Abdullah af Jordan. Þetta eru stærstu. Konungarnir eiga allt landið, sjáðu þið. Lesotho, Kuwait, Swaziland. Pæliði, hann á allt landið í þessari þjóð. Það er engin afsöl eða það er ekkert, þú getur ekki keypt land af því að þessi kall eða fjölskylda hans á allt landið. Og þetta eru stórkallar frá Kanada sem eiga mikið af landi þar. Og það er svo mikil gaurinn á Katar. Ted Turner er stærsti landeigandi í Bandaríkjunum. Og hann hann á CNN og
veður drullu í hausinn á fólki daginn út af daginum. En þessi listi svolítið þess vegna reyndar mjög gott á meðan að hægt að kaupa land eins og við eigum 2 lóðir sem eru eignarlóðir sko. Þið sjáum fólk sem hefur verið að kaupa lóðir á höfuðborgarsvæðinu undanfarið eða jafnvel allt land. Þetta engar eignarlóðir, þetta allt saman leigulóðir, það allir leiguliðar. Það pólitíkin sem að þetta lið kann svo vel. Og ef að þið haldið að sé tilviljun og þegar að veitu hvað var það, Dagur Stoltenberg hóteli. Ef að þið trúið því að það sé eitthvað tilviljun að Stoltenberg og Dagur borgarstjóri og Dagur hitti Stoltenberg og óvæntan gest í svítinni á Nordica. Það var alveg óvænt. Það bara gerðist svona eitthvað. Ég var nú eitthvað að nöldra yfir þessu þegar þetta var að gerast. Að þessi gaurar Dagur hitti Stoltenberg og óvæntan gest í svítinu á Nordica þar sem þeir tóku þríkant alla nóttina. Þetta í apríl 2015. Tilviljun, þetta bara tilviljun. Þetta bara tilviljun. Ekki? Bara tilviljun. Andri Snær hælir degi og bendir á mikilvægi góðra tengsla. Þessi litla mella hann svo góður að tala við ráðamenn á Norðurlandi. Hann svo góður strákur. Ræddu Íslandsmál, pólitík og NATO. Óvænt. Þetta var svona, ups. Við bara, ups. Sko, málið með Agenda 21 að það sett inn á local level og það verið að reyna að koma í gegnum innanríkisráðuneytur og lögguhaugan á það þannig á Suðurlandi að þetta snýst landið Ísland. Það það sem þetta snýst allt saman Það stendur til að gera Íslendinga að leiguliðum í sínu eigin landi. Og að því að ég virðist hafa minni, ég til dæmis mundi þennan hótelfund hann í fyrra í hvað segi, apríl fyrir tæpu ári. Ég mundi að þeir hafi mætt hana. Og ég veit að Sameinuðu þjóðirnar og Bilderborgarar eru í brjáluðu landgrabi út allar trissur og ein taktíkin í Agenda 21 að sitja inn á local level og það kom til dæmis fram í Stavanger þar sem ég var að vinna, reynda bara í 2 vikur, að það las ég í blöðunum allt í einu, bara datt ég einhverja grein, það var einhver kelling sem hafði átt gríðarlegt land þarna í Stavanger sem ein dýrasta borg Evrópu eða bara allavega í Noregi og Noregur nú dýrasta land í heimi. Hún átti bara næsta byggingaland Stavangers og menn voru að tala að þetta væri svona 200-300 milljóna virði norskra þetta ekki smá peningar. Og Stavangur var búinn að gera eignarnám hjá henni út af því að þetta var
það voru fuglar þarna á landinu hjá henni og sveitafélagið eins og svona Dagur Stafangurs og hans pakk sagði, já, þetta land hennar við þurfum að friða þetta land. Við þurfum að friða fuglana sem eru að skýta þarna á steini. Og þeir breyttu landinu hennar í friðað náttúruland eða dýra, eða veist hvað ég kalla þetta, drullum allt sitt. Og síðan gerur eignarnám í landinu sem friðarland sem mátti ekki nýta og borguðu henni 2 milljónir norskar fyrir þetta. Sem eins og hálft hús, eða svona 1/4 af húsi í Noregi. Og farið ekkert almennilegt hús fyrir minna en 4-5 milljónir í Noregi. Þannig að svona hálft hús sem borguðu henni fyrir 250-300 milljón króna land. Síðan liðu nokkur ár og þá breyttu þeir greiningun á landinu eða skýrgreiningunni. Breyttu því í byggingarland. Já. Og hver keypti svo landið fyrir slík? Já, náttúrulega einhver í þjóðinni, norsku þjóðinni sem keypti það. Sjálfsögðu. Þannig að veist, svona þetta gert. Og þannig verið að gera þetta á Íslandi. Það gríðarlega mikil náttúruauðæfi sem við Íslendingar eigum, sem verið að ræna á okkur núna. Og það koma kröfur frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum og NATO og Sameinuðu þjóðunum, sem allt sama apparati sem ég kalla NATO og co. Þaðan kemur krafan að loka hálendinu fyrir öllum, Íslendingum og öllum. Það að því að þessi landeigendur vil ekki hafa ykkur lýðstuðsilmenni vaðandi á sínu landi. Þetta fólk telur það í jörðina. Og þú ert bara bara svona dýr á jörðinni sem þarf annarkvort að borga þeim leigu eða að vera drepinn. Það eru þeir 2 kostir sem að þér munu standa til boða. En forfeður okkar og formæður, það voru hetjur sem að skildu þannig við eftir sig að börnin þeirra áttu landi sem þau bjuggu í. En þú ert eins og raumingi sem að bara landinu verður eins og búið að stela miðunum fyrir framan yfir og það bara glymur í þér eins og hárri tunnu og þá mun öllu vera stólið á Íslandi, landinu öllu og eina sem þú gerir bara að glimra eins og tóm tunna og það sem þú mátt gera. Og já. Og fólk man ekki einu svona samhengið eins og þegar ég var að tala við á félaga þetta vantaði Mána núna, ég veit ekki hvað Máni hvort að geimurinn hafa eitthvað napp á honum. En þar var bara þeir halda að samsæriskenningar mínar fara eftir hvorum megi fer fram úr á morgnana. Þetta aðeins dýpra hjá mér en það. Ég man svona atburði eins og þetta þríkant þarna á Nordica og ég man það sem að Ingibjörg sagði að þið eruð ekki þjóðin og ég man það sem að skröltboltinn hann Davíð var alltaf að segja sjáu þetta lið þarna í Toys for Us og sjáu þessi monster sem veltast eins og viðbjóðar á götum borgarinnar og og ég heyr alveg Brussel mellunar koma og segja já það er náttúrulega flokka allt landið sem eitthvað svona hóli land eða fuglar þurfa að skýta á landið og þess vegna má enginn koma nálægt því og eitthvað svona bara bla bla bla. Þetta allt sem að landtöku fólk sem vinnur fyrir
páfann eða Englandsdrottningu eða Sádi Araba kvatarliðið og þessar landeigendur. Þessi Tupperware tussur sem koma frá Brussel og Washington og frá þessum hópfundum eða svona þessum píramída sölu ráðstefnum að þetta, ég meina eins og í svona Tupperware eða Hörpala eða eitthvað svona, held að það séu sölumenn sem að stjórna þessum fyrirtækjum og sé að græða mest. Þetta eru nytsumu kjánanir sem að fara frá hurð til hurð og selja Tupperware, það hafa einhverja smá pening upphurð og allt það. En það eru þeir sem að sitja á toppnum sem að græða mest á þessu öllu saman. Og þetta lið sem að koma hérna af þessum Tupperware ráðstefnunum með einhverja svona umhverfis pælingar og borga aflátsbréf fyrir CO2 og borga aflátsbréf til páfann og þetta allt þetta kjafta, þetta lið allt sem að vinna fyrir þetta landtökufólk. Og það sem að sagan sem að sennilega hefur verið herfilega ritskoðuð eða skemmd af Árna Magnússyni og þessum nýðingum, að það náttúrulega þessi skilningur þjóðarinnar að gefa aldrei nokkuð tímann upp land sitt. Íslendingar kúra frekar dægurinn löng í moldarkofa heldur en að gefa upp land sitt. Og það skúespilið sem spilað af Seðlabankanum, það allt saman skipulega fjársvikarstarfsemi til þess að rýra rúa fólk stendur bara berstrípað eftir á götunni með akkurat ekki neitt. Það planið, það áætlunin. Þú ert ekki einu svona hluti af íslensku þjóðinu, þú ert bara eitthvað drasl á götum bæjarins að veltast í einhverju vitleysu. Það þú. Líðurinn. Jú, það lýðræði. Það alveg rétt. Og hvaða máli skiptir það? Þú ert ekki einu svona hluti af þjóðinni. Þú ert ekki einu svona íslenska þjóðin. Og það búið að segja það við þig, bara in your face. Ekki bara með orðum, heldur með aðgerðum. Þegar að lýðsbjálfar ramba inn í bankan sinn sem heitir Landsbankinn og taka út nokkra 100.000 fyrirfram, þá mætir lögreglan og kvartar undir því að hafa ekki fengið að vélbyssuvæðast við að eltast við þessa gutta og þeir eru bara snúnir niður og hefðu sannlega verið drepnir á staðnum eða löggan hefði fengið að taka byssur með sér og handjárn og bara í fangelsi og þar þeir ennþá. Þetta var bankinn þeirra. Hvernig getur þú stólið því sem þú átt? Það eitthvað hægt? Nei, það nefnilega blekking. Síðan koma þarna einhverjir sem eru svona í góðvild þjóðarinnar, reyndar áttu ykkur á því að einkaeigarættin að öllum líkindum ekki hluti af þjóðinni, ég held ekki. Hins vegar Björgúlfsættin hluti af þjóðinni, absolutt. Að þeir bara koma þarna, stela 10 milljörðum og löggan gerir ekkert, bara, já, þetta bara svona lífið. Hvort meiri glæpur að stela 10 milljörðum eða 10.000, eða veist, einhverju smáður sem voru hann í skúfunni á kellingunum. Veist. Þetta svo in your face. Og svo glamrar í öllum tómu tunnunum og það fyllist annars slagið á eina tunnu fyrir einhverja tilviljun, það bara fyllist á einhverja tunnu og allt í ná einhver tunnan fullt af pening og þá kemur þjóðliðarnir koma og tæma tunnuna. Það snýst allt skattaeftirlitið, það snýst þetta allt saman. Og þess vegna þið núna að sjá það, það fullt af glamrandi tunnum, hlaupandi landið og græðandi fullt af peningum á ferðaþjónustu. Við þurfum alltaf að ná stjórn á þessu. Þetta náttúrulega gengur ekkert.
látum ekki bara einhverja vitleysinga græða á þessu, við bara tökum þetta yfir með lögregluvaldi, það er bara þannig sem við gerum. Og svo er bara byrjað að spinna, lyga söguna, allir bara, já, það er bara mansal, það er bara mansal í gangi og það bara allt í einu núna bara drukkna allir á Íslandi, allir ferðamenn sem koma bara drukkna. Það er núna þannig. Bara frá 15. desember eða frá því bara í byrjun desember, þá bara byrjuðu allir að deyja sem voru ferðamenn á Íslandi. Allir nafnlausir og það veit enginn hvað verur þetta eru. Enginn. Þannig að heimskan heldur áfram, fáviskan blómstrar, tómu tunnunar glamra. Þannig að mannsalsmálið það er fullt af fólki sem er bara, eins og með þetta fólk sem er að ferðast, ungt fólk sem vill kynnast heiminum og löndunum, þetta verið svona í 20 ára. Það kannski fær einhvern vinnusamning á einhver farfuglaheimili og það slegist þessa samninga, sko. Þá færðu frítt herbyggi og mat og þarft aðeins að þrífa og taka á móti fólki og gera eitthvað svona smotteri á móti. Og það slegist þetta, sko. Og það er nú oft sem að hefðarétturinn er notaður í lögfræðilegum skilningi, það er náttúrulega ekki við hérna, sko. Það er verið að þjóðin er að berja niður lýðinn, sko. Þá gildir engin hefðaréttur, sko. Eða það er hefðin, að þjóðin rífur allt gott af lýðinum. Það er hefðin, það er hefðarétturinn. Þannig einhver svona minni hefðir skipta einhver máli. En það er, sko, lögfræði er svolítið eins og frúin í Hamborg, sko. Þú veist, þú mátt ekki segja já eða nei eða svart eða hvít eða. Það er ógeðslega flókið að það tölur vera einbindingu til að spila frúin í Hamborg. Hins vegar er, sko, leikritið í kringum dómstólana og stöðuna sem þú ert í, það er, sko, eins og frúin í Hamborg á sterum. Þú farið eitthvað bréf frá einhverjum dómstóli, veist, Héraðsdómur Reykjavíkur, segir það bara, þannig við Lækjartorg, farið bara eitthvað bréf. Misalega að mæta klukkan þetta og klukkan hitt og ef þú mætir ekki þá fer löggan og sækir þig eða það eignir þínar eru teknar með valdi, ofbeldi. Og þú fer með bréfi bara og já, mér var sagt að koma hérna. Já, og þú heitir? Já, ég heiti Axelsson. Já, hvað er kennitalaðinn? Já, það er hérna þessi. Er þetta kennitalaðinn? Svo lesum við upp, bla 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 bla. Er þetta þín kennitala? Já, þetta er nú mín, já. Veistu hvað þú varst að gera? Nei, þú veist það ekki einu sinni. Þegar þú sem alltaf tapað með þess að í frúin í Hamborg og þá áttu ekki séns í þetta dæmi, sko. Það sem þú varst að gera var að gefa þessum fávitum þarna sem sita við eitthvað svona hátt tréskrifborð, þú varst að gefa þeim allt vald yfir þér. Þannig að þeir bara geta ákveðið hvað sem þeir vilja. Já, hann á bara að borga 10 milljónir, hann á bara að fara í fangelsi, hann á bara þetta og hann og hitt. Og þú veist ekki einu sinni hvaða samsetning á dómstólnum, sko. Þú veist, í sama húsinu eru reknir margir dómstólar. Það er viðskiptadómstól, það er fjölskyldu eyðileggingadómstól og barnaránsdómstól, það er alveg trilljón tegundir af dæmum þarna. Og þú mætir bara og veist ekki einu sinni hvað þú ert að gera. Veist bara ekkert það. Og þetta er þjóðartrikkið, sko. Þjóðin kann þetta. Og þetta er alveg nákvæmlega sama og svo er allir menn að hýja okkur kaþólsku kirkjuna og kirkjuna þetta og kirkjuna hitt og hvað kirkjan er vond. Það er allt saman í gangi ennþá, það er bara búið að skipta nafn og kennitölu. Það er eina sem hefur breyst. Þetta var svona áður líka, þá voru lærðir menn og leikmenn, sko. Og hvað heldur þú að leikmenn hafa oft unnið lærðamenn? Aldrei náttúrulega. Af því að leikmenn riðu öllu.
Nei, lærðu mennirnir fyrirgefðu, þeir réðu öllu dæminu. Og og alltaf endaði þegar að svona kirkjuræði var, þegar klerkaveldi eru, þá endaði líka allt landið í þeirra heislum. Meira að segja já, þú þarft að svara. Eitt er þjóðin, já, ég skil ekki alveg svona djúpa greiningu á þessu. Ég sé þetta reynda bara sem þjóð og lýð, sko. Það er engin greining á lýðnum, sko. Eins og þetta voru leikmenn og lærðir menn, sko. Það er alveg bara digital, sko. En sko, þetta er sama ástand og var þegar Jesú var á hét. Það er bara svo merkilegt með Jesú að hann braut þetta ástand, sko. Þess vegna eru kenningar hans, eða fræðslan hans svona dímoniseruð. Og annað, aðferð til þess að halda lýðnum niðri er að hræða hann alveg upp úr skónum, sko, og fá tunnuna til þess að, ég sé svona fyrir þessu tunnuna að fara að berja sig, sko. Það kemur einhver frétt einhverja hugsalega og svo sá hann að þessi nauðganir þarna í hlíðunum, sviðsetningin þar, það var allt sem að fellt niður. Eins og ég sagði strax upp að þetta er sviðsettur atburður, þetta er bara lyga spuni. Og sjálfsögðu var það fyrir síðan að þetta nýja embætti héraðssaksóknara myndi bara prumpa á þetta, það var ákveðið fyrirfram. En sko, svona atburður og nauðgunaratburðirnir í Köln og allt þetta til þess að fá fólk til þess að slá í tunnuna sínar, sko, til þess að búa til svona háa. Og og þessi tómu tunnu heimskingjar gera þetta aftur og aftur, bara byrja að slá sig og búa til háa. Og það er nefnilega hinn stóri leyndardómur sem að víkingarnir kunnu, forfeður okkar. Það er betra að sofa í moldar eða sofa í helli eða í moldarkofa heldur en að tapa landinu sínu. Og það er það er líka það sem að sko það sem að var alltaf verið að segja við fólk á tímum Jesú var að sko þið eruð ekki neitt, þið þurfa alltaf að vera að kaupa ykkur einhvern veginn svona lífsrétt, sko, eða greiða ykkur aflátsbréf og fórna ykkur drasli til prestana til þess að fá að lifa nánast. Og Jesús sagði nei, ég er. Það er svo stór hugsun að það var að drepa þessa hugsun með öllum ráðum og dáðum, sko. En það hefur gengið svolítið illa, þetta hefur einhvern veginn, kótin af þessu hefur gengið áfram, sko. Að sko, ég er Íslendingur og ég á Ísland. Þetta landsvæði sem skýrgreint er Ísland. Það er þannig sem það er. Og þótt að einhverju fábjánar telji sig vera einhvers konar umboðsmenn fyrir mig, þá hef ég aldrei skipað það. Það eru ræningjar sem sita í rændu valdi. Og ég áreindar, það eru einhverju cirka 320.000 hluthafar í þessu landi sem ég ber gríðarlega virðingu fyrir.
og sko ef þið lesið líka í Biblíunni, það er sagan af Jakob, hvernig hann stal erfðaréttinum af bróður sínum með einum súpudisk, að sko, ef þú segjum að þú eigir arf einhvers staðar upp á $15 trilljón eða þú átt bara gull að virði $15 trilljón í dag, sem eru svaka miklu peningar, sko. En þú bara veist ekki á honum, þessum arfi. Og lögfræðingur sem átt að segja þér frá honum, hann er að njóta góðs af þessu. Þannig að hann hefur enga hagsmuni að segja þér frá arfinu þínum. Og það kemur líka til þetta monster skilgreiningin í laga spekulanta hugarheimi, þá ef þú ert monster þá hefur ekki erfðarétt. Og þess vegna byrja þeir að tæma í þér tunnuna strax og þú ert barn, þannig að þú sért bara hljómandi málmur og hvellandi bjalla. Eina sem þú getur búið til er hávaði. Þú ert bara hávaði. Það er eina sem þú ert. That's it. Þú hefur ekkert annað í veröldinni en hávaða. Að það er ástæðan fyrir að verða að sitja fólk í pyntingabúðir sem ungbörn í skólan og það til að vera að búa til tómar tunnur. Af því að sko þeim er alveg sama hvað þú segir og hvað þú gerir og hvað er í gangi og allt það, og þeir vilja náttúrulega koma sem flestum undir þessa monster skilgreiningu, af því að þá geta þeir tekið landið. Og það er það sem allt snýst um. Og þar liggur stóra heimska þjóðarinnar. Fólk er að eltast við einhverja pappíra. Pappír bara. Þú veist. Það var einhvern svona pappírsnebill. Svona pappírs. Það Þú veist. Þessu virði er eitthvað svona pappír. Pappír er einskis virði. Hérna er eitthvað svona pappír. Þetta er eitthvað svolítið þykkur pappír, sko. Það má alveg eiga það, hann er ágætlega þykkur. En ef þú heldur að þetta sé einhvern tímann jafn verðmætt og land, þá ertu fáviti. Og allt þetta pappírsflóð og valdabrölt og það reyndar eru töluvert af íslenskum líð sem hefur áttað sig á verðmæti lands. Það er töluvert af þessu íslenska uppalda fólk sem hefur orðið ríkt á Íslandi. Til dæmis allir bankagaurarnir sem sitja í fangelsi eru allir lýður, sko. En það er mikið af þessu fólki sem hefur áttað sig á því hvað er mikilvægt að eiga land og kaupa land. Þetta er fólk sem hefur keypt gríðarlega mikið af landi á Íslandi. Og sem er bara mjög gott. En það er stanslaust verið að reyna að svipta okkur aðgangi að landinu. Og allir þessi spunar sem eru búin að vera í gangi núna snúast það að ræna auðlindum túrismans. Þetta er bara önnur útgáfa af kvótakerfi. Og þegar að kvótakerfi var sett á munni, þá voru allar útgerðir á hausnum, það var allir sjómenn einhvern veginn ómögulegu, skipstjórar voru bara fávitar og fiskurinn var alveg bara að deyja út eftir hádegi á morgun. Og það var bara allt ómögulegt. Það var bara allt ómögulegt í útgerð á Íslandi. Íslendingar höfðu stundað sjóinn í árhundruð. Svo bara allt í einu, hvernig var þetta? 1975 eða eitthvað? 1974? Bara eftir hádegi þannig
1970 það var bara allt ómulett. Íslendingar kunnu bara ekkert að veiða fisk lengur. Það var bara allt saman hálfvitar. Og allar tómu tunnur, það byrjaði bara og hvað var niðurstaðan? Það var það er engin Ísland, það er engin Íslíður að njóta ágóðans af stærstu auðlind landsins á þeim tíma. Það var allt bara rennur til þjóðarinnar. Já. Það situr svolítið kröfuna þjóðareign á auðlindum hafsins í nýtt samhengi, ekki? Það er ekki þjóðveldi á Íslandi, það er lýðveldi. Þjóðveldi er allt annað. Það er það sem að þjóðveldið á Íslandi eru þeir sem að eiga landið og miðinn. Það er þjóðveldið. Það eru þeir sem eru þjóðin. Þú ert bara einhver lýður, sko. Þú ert einhverju lýðveldi sem á ekkert land. Lýðurinn á Íslandi og þeir sem eiga landa, það hefur verið að stela af þeim landinu og það verður allt saman hirt af lýðálfum, sko. Það verður allt hirt og tekið. Þess vegna skil ég ekki af hverju menn eru ekki alveg hérna bara í byggður eða auglýsa Frelsi TV og styrkja Frelsi TV af því að ég meina þessi fræðsla sem er að koma héðan er mjög mikilvæg fyrir líka meira að segja ríkt fólk. Hefði ég haldið. Að já, það er ekki allir þannig eins. Já, er þetta kennitala þín eða kennitala kerfisins? Sko, ef að þú ert að vinna hjá fyrirtæki sem að heitir fyrirtækið EHF og þá ert að vinna fyrir lögaðila, corporation, lík stofnun eða lík félag, lík hús. Og þegar þú ert að vinna fyrir fyrirtækið, þú ert vinnu frá 9 til 5, segir það, svo klukkan 10 einhvern morguninn þá gerur eitthvað, þú eyðileggur eitthvað gerist. Þá er það trygging fyrirtækis sem borgar það, ekki þín trygging. Það er fyrirtæki sem er ábyrgt fyrir þínum gerðum á þeim tíma sem að skýrgreindur er vinnutími. Og ef að sem sagt þá kemur tryggingafélagið og tryggingafélagið segir hvað eru procedúrar fyrirtækisins. Mátturðu gera þetta? Sko það kannski segir þú varst kannski staddur einhvers staðar annars staðar, sko, í næsta húsi og varst að brjóta rúður þar eða eitthvað. Þá segir tryggingafélagið að það var fyrir utan þessa ramma sem að fyrirtækið skýrgreini sem að vinnu sviðið þitt er. Þú varst langt fyrir utan vinnu lýsingu eða starfslýsinguna þína. Og þá segir tryggingafélagið við borgum ekki neitt fyrir fyrirtækið af því að þú ert persónulega ábyrgur, að þú fórst út fyrir þetta svið sem að fyrirtækið skýrgreindi. Og sama er hjá lýðunum, að lýðurinn er í eigu fyrirtækisins sem er Íslenska ríkið, eða þessar kennitölur sem voru alltaf stofnaðar 69. Þú ert undir eign þessa fyrirtækja og líka ábyrgð, sko. Þess vegna lætur til dæmis þú út kannski fyrirtæki, svo sendir fyrirtækið á námskeið, já, þú ferð á námskeið og það farið stöðuhækkun, sko. Þá máttu gera eitthvað meira, af því að þú fékkst eitthvað ekstra þjálfun og þá farið eitthvað svona diplóma eða eitthvað skírteini, eitthvað og þú meir.
keyra stærri liftara eitthvað, whatever. Sama gildir með þegar þú ert inn í þessu fyrirtæki, Ísland EHF eða OHF eins og þetta er kallað, að þá ertu undir skýrgreiningum þessa fyrirtækis, corporate policy, og þar kemur inn til dæmis eins og ökuskírteini og allir þessi lagabálkar að þú þarft að borga þetta og þú þarft að gera þetta og vera svona og hinsegin og þetta. Það er allt saman af því að þú ert eign fyrirtækis og kennitalan þín er staðfesting á því að þú ert þú ert eign fyrirtækis. Og þess vegna er þetta svolítið flókin lumma að þegar þú mætir í réttarsalinn og dómarinn segir, ert þú Axel Axelsson? Þá eru þeir að tengja saman lífpersóna Axel Axelsson og corporate persóna Axel Axelsson. Þannig að til 2 persónur með sama nafni. Og eina leiðin til þess að tengja þetta tvennt saman er að fá þig sjálfan til þess að gangast við því. Og þetta er það sem maður er alltaf að tala sem samningur Satans eða að ekki gera samninga við djöfulinn. Og þess vegna er sálin hugarblekking í þessu dæmi. Sálin er lykilhlekkur í þessari blekkingu og þessari þræla starfsemi. Þegar ef að þú kaþólska kirkjan lýsti yfir að þeir ættu allar sálir. Þeir fundu upp sálina og þeir eiga allar sálir. Þannig ef að þú gengst við því að vera með sál, þá ertu eign kaþólsku kirkjunar. Það er bara þannig. Ef að þú situr á peysuna þína Nike-merki, þá á Nike það merki. Þeir geta rukkað þig fyrir það merki, það sem þið sýnist. Og þegar þú mætir í réttarsalinn og þeir segja, ert þú Axel Axelsson? Ég segi já, ég er lífpersónan Axel Axelsson. Ert þú Axel Axelsson með þessa kennitölu? Þá get ég nefnilega sagt, ég hef rétt til þess að vinna undir þessari kennitölu og þessi kennitala tilheyrir valdstjórn Íslands og þið sjálfir eigið þessa kennitölu og ég sem lífpersónan hef ekkert með hann að gera. Ég er ekki að vinna í vinnunni núna. Ég er lífpersóna og þetta corporate brask ykkar er í raun bara ykkar mál. Og og þá byrja dómarinn að hóta fólki. Já, þú verður að gangast við í hverju ert. Já, ég er lífpersónan Axel Axelsson og ég hef jurisdiction, hvað heitir það á íslensku aftur? Ég er sem sagt minn eigin forráðamaður. Það er enginn sem ræður yfir mér, lífpersónan í mér. En hins vegar er ég á fyrirtæki og ég er með alls konar brask í gangi, skilur. Og eitt af þeim braski sem ég er í gangi er kennitala sem að þið létu mig fá. Þannig ef að þið ætlaði að rukka mig eitthvað þegar ég var í vinnunni hjá ykkur, þá þið bara borgað það sjálfur. Það kemur mér, lífpersónunni mér ekkert við. Og já, þannig er nú það. En það er oft erfitt að rífast við fólk sem er með alla vélbyssurnar. Það hefur gengið erfiðlega í gegnum árin.
og íslenska þjóðin mjög vélbyssuvænn núna. Íslenska þjóðin mjög náttúrulega mjög gott. Það mjög gott að vera íslenska þjóðin. Þeir mjög ríkir. Allir íslensku þjóðin mjög ríkir. En hins vegar örverpin, monsterinn og lýðurinn yfirleitt mjög fátækur. Eðlilega, það tekið 80% af því sem að þú býrð til tekið af þér. Það nú engan, ég ætla ekki að segja geimvísindamann, það nú engan snilling til þess að reikna það út. Hver endar með sárt ennið eftir þá útreið. Þannig að þetta nú öll vísindin sem ég rýni í þessar fréttir með. Og það nú ágætur kjarni hérna í kringum mig sem að horfir á. Já, þakka ykkur fyrir sem að studdu mig. Takk fyrir það. Það bárust nokkrir stuðningar. 2 undanfarið. Ég fengi 2 stuðningsgreiðslur frá Íslandi sem alveg frábært. Það bara jólin hérna allan febrúar. Og hérna já, þannig að þú ert ekki þjóðin. Því miður, þá ertu það ekki. Nema að sé eitthvað frá þjóðin að horfa á mig og máttu styrkja Frelsi TV, ekki? Gott að fá hérna smá frá Sameinuðu þjóðunum, auglýsingaframlag. En hérna var eitthvað fleira sem þið vildi að ég fjallaði um. Ég eiginlega farin að fara hringi hérna, litla hringi. Var eitthvað meira sem þið vildið? Var þetta eitthvað meira sem við vildum gera í dag? Eða var þetta komið gott? En já, ég ætla bara að ítreka það aftur að það verða mikil karabúm í Sýrlandi núna á næstunni. Það má búast við gríðarlegri seríu af fölskum fánum í Evrópu núna á næstunni. Ameríka mun halda áfram bara á sinni leið til helvítis. Það verður alveg gríðarlegt terran í Bandaríkjunum. Það mjög mikla líkur á því að þeir fara að greisja líðin hjá sér. Og hérna svona til að undirstrika það sem ég var að segja, trúið þið því til dæmis að stríðið á milli Indjána og Vesturveldana hafi verið trúarbrögð. Var það trúarbragðastríð? Hérna það ekkert neitt til sem heitir trúarbragðastríð. Það bara stríð land. Það öll stríð heimsins snúast land. Þetta degel sem ég las upp hérna það sem var talað að Íslendingar myndu fara frá 317.000 niður í 135.000 á 9 árum. Þessi 200.000 sem á að drepa lýðurinn, sko. Já, og ég ennþá að kvarnirnar í hausnum á mér ennþá að reyna að átta sig á þessum 135.000 sem eiga að sitja eftir. 35.000 þjóðin og það verður haldið eftir 100 lýðinum eða ég svona já, ég sem sagt límið í heilanum á þeirri tíðninni núna. Ég syns að bíða eftir meiri inspiration eða upplýsingum til þess að debugga það betur. En sko þjóðirnar og Sameinuðu þjóðirnar og lýðurinn
sko, þú þarft að sjá þetta í þessu samhengi. Af því að þarna líka svo mikill orðaleikur. Sittum, þess að við gerum kröfu þjóðareign á auðlindum hafsins. Já, það þannig í dag. Ég meina, það þarf að segja auðlindir hafsins eru eign lýðsins í landinu. Frúin í Hamborg, ekki segja já eða nei eða svart eða hvít, þú veist. Sami leikur, sko. Og þjóðin mun sjáðu, ég meira þess að klikka á þessu. Lýðurinn mun allur ganga á kjörstað og samþykkja það í atkvæðagreiðslu að þjóðin eigi auðlindir landsins, eigi fiskveiðiauðlind landsins. Lýðurinn mun ganga á kjörstað og skrifa undir það með atkvæði sínu að þjóðin eigi auðlindir hafsins á Íslandi. Síðan kannski verður einhver uppreisn á Íslandi og fullt af fólki fer bara að veiða. Þá getur þjóðin á Íslandi talið við Sameinuðu þjóðirnar og fengið hvern sem í Sameinuðu þjóðunum til þess að drepa þá sem eru að reyna að veiða í matinn af lýðinum. Af því að Sameinuðu þjóðirnar eru allir með sama skilning. Þeir geta fengið Ameríkana til þess að drepa lýðin, þeir geta fengið Kínverja að bara vera með útboð og það mun enginn vera dæmdur fyrir að það mun aldrei vera neitt vesen út af því. Af því að lýðurinn var búinn að veita þessa eign til þjóðarinnar. Og skilningsheimi þessara þjóða, þetta liði sem endar alltaf með alla jörðinni í höndum sér, það skilningur þeirra þegar búið að lýðurinn búinn að afhenda þjóðinni þessa eign. Þá það eðlileg sjálfsvörn þjóðarinnar að drepa þessa árásarmenn sem að reyna að veiða við strendur Íslands. Sem reynda bara Íslendingar, við köllum þá Íslendingar, en þeir reyna ekki Íslendingar. Þeir eru bara svona þingis, eða bara svona lýður, eða zombies, eða monster, eða bara drasl. Og þetta allt. Þetta allt skúespilið. Þetta allt skúespilið. Og þetta ég að make eitthvað sens, eða ég bara að ranta við einhverja rækjur eða þetta svona alveg á jaðrinum að ég ná að segja þetta í réttri röð og segja þetta rétt, sko. Þetta alveg svakalega djúpar blekkingar og þetta alveg svakalega djúp lygi. Og ég átta mig á því að þið upplifið eflaust sársauka og örvæntingu og alls konar súpu af tilfinningum þegar ég segi við ykkur þið eruð ekki þjóð. Muniði nú hvað heyrðist hátt í tunnunum þegar Solla Styrða sagði þetta, Jón Ingibjörg kjána prigg, að það breytir engu hvað þið sláið mikið á tunnuhausinn ykkar og hvað glymur mikið í okkur. Það breytir akkurat engu. Ef þið hafið og svo fellur fólk í hverja gildran og fætur öðru, sko.
að veita þjóðinni heimild til þess að gera þetta og þjóðin þetta og þjóðin það alltaf þetta svo djúp svikamylla og þetta mest orðaleikja og hugtakasvikamylla. Til dæmis vissir þú að ef að þú færir á kjörstað og greiddir atkvæði með stjórnarskrá sem segir að auðlindir hafsins eru í eign þjóðarinnar, að það ekki verið að tala um þig. Kjánaprikkið þig, það enginn að tala um þig. Þú ert ekki þjóðin. En þú ætlar að mæta á kjörstað og veita þjóðinni þessa auðlind. Og svo ætlar bara að berja í tunnuna þegar þú kemst að þú átt ekki neitt og ert ekki neitt og bara ert ekki, bara skiptir engu máli í neinu samhengi. Þú ert bara í örbirgð og betli. Það bara að betla einhvern veginn af þjóðinni. Já, þetta erfitt. Þetta erfið sjónvarpsstöð sem ég að reka. Ég hérna í erfiðisvinnu með lélegt kaup. En takk fyrir stuðningin, en ég meina hérna það verið að senda það enginn hópur af fólki að senda með stuðninga eða slíkt sko. Og þannig nú það. En ef við takið eftir þá óbærslega fáir sem að leggja í rökræður við millimis. Ég boðið hérna alþingismönnum að segja í viðtöl, þeir hafa sagt nei. Ég boðið alls konar fólki sem að ég held að væri aktivistar og væri til í alls konar fíneri, þeir hafa bara sagt nei, það þorir enginn hérna í viðtöl. Það þorir enginn í viðtöl, nema náttúrulega töffararnir í Harmageddonum. Útvarp Saga meitlararnir virðist hafa eitthvað tekið á morgun þáttsmönnum. Lítur þannig út. En hérna líðurinn svolítið í stöðunni sem Neo var í þegar Morpheus sagði við hann: þú ert þræll, þú lifir sem þræll. Og hann bauð honum rauðu pilluna eða bláu pilluna. Ef þú tekur bláu pilluna þá vaknar á morgun og ferð aftur í vinnuna. En ef þú tekur rauðu pilluna þá skal ég sýna þér sannleikann, var sagt í myndinni. Sannleikurinn blekking, eða ekki? Þannig ég segi, ef þið takið rauðu pilluna þá munið vonandi sjá raunveruleikann. Og þið sjáið í þessari frábæru mynd, þá sjáið hvað Neo fékk mikið áfall þegar hann átti að sjá því í hvaða stöð hann hafði verið. Hann bara fékk áfall, taugaáfall. Já, bara algjörlega. Og þið munið að hann var allur þeir þurftu að endurbyggja alla vöðvana og allan styrk í honum upp á nýtt. Þeir þurftu að fylla tunnuna. Hann var bara tóm tunna. Og það það sem ég alltaf að tala um þegar ég að hrópa við hásan hérna og segja: þú heimskingi. Þú hálfviti og heimskingi, Þá ég að segja: þú ert tóm tunna. Eina sem þú gerir að búa til hávaða. Það eina sem þú gerir.
hávaða, helvist geta þess að tunnur slegið í eitthvað takt og kemur eitthvað svona flottur að hávaði, ég veit það ekki, það er helvist möguleiki, en það er samt bara hávaði. Og það er ekki alltaf sami hávaði, það er alltaf nýr og nýr hávaði, ég áttum á því. En þjóðirnar kunna að láta líðin spila á tunnurnar sínar. Og þess vegna sagði ég sagði að fréttastjórar væri raun kórstjórar. Þeir eru kórstjórar yfir tómu tunnunum og eru flestir tómar tunnur sjálfir. Það er svona nýtsamir hálfvitar. Og nú síðan bara slá allir sínar tunnur í takt og tikk-takk, tikk-takk, tikk-takk. Ég meina klukka til dæmis sem stopp, ónýtt klukka, hún rétt 2 sinnum á dag. Það víst ákveðin staðreynd. Þannig að tómra tunnu líð fólk út allar trissur getur hugsanlega 2 sinnum á dag haft rétt fyrir sér, sko. Klukkan samt sem áður alveg handónýtt, batterið búið og klukkuverkið í klessu, en vísanir standa fastir á eitthvað tíma sem kemur upp 2 á dag. Ekki að ég ætla að fara í flötu jörðin í dag, en ekki. Það er mikið í gangi, það er miklar opinberanir í gangi núna. Það er náttúrulega bara gaman, ekki? Og já, var eitthvað sem ég vildi að ég fjallaði, en ég fékk ekki skilaboð frá okkur áðan. En ég sé að það búið að vera mikið að gera hjá hliðarverðunum honum Ullu, hann er rosalega mikið að skrifa núna svona síónista áróður og er alveg út á túni með allt, sko. Það má ekkert segja nálægt honum, þá bara hann er svona ritskoðari, það má ekkert segja á vegnu hjá honum, þá mætir hann strax og bara, já, ekkert svona á vegnum mínu, sko, hann má ekki tala um þetta, og svo bara langur lifist, hann má bara tala um það sem hann er að pæla þann daginn. Og hann endurtekur sömu lygina aftur og aftur eins og sönnum hliðarverði er upp á lagt. Og hann, hvað heitir hann ekki, Kristi Hrafnsson sem var hann saði mér nú upp sem Facebook-afinn. Má ekkert hreyfa við neinu nálægt honum. Og ef þið sjáu þessa fundi sem að Dögun er til dæmis að halda, sem er svona líðbatteri eitthvað. Líðurinn þar að gera eitthvað nýtt, sko. En þeir eru alltaf með agentana frá. Þar eru þessum köllum öllum boðið, sko, sem eru sannarlega ekki að vinna fyrir líðin í landinu. En ég skynja líka sársauka líðsins. Líðurinn er í óbúslega miklu sársauka. Og það var það sem að Jesú til dæmis. Ég var að játa því betur sem ég kynnist þessu öllu og þessu dæmi öllu saman og að því vænna þykir mér Jesú eða hugtæki Jesú, sko. Það er svo rosalega afl í því dæmi, sko. Þess vegna eru svo margir sem skilja ekki fyrirgefninguna sem Jesú var alltaf að tala um, að fyrirgefa. Og hluti af þessu tómu tunnu tusseri er að fólk get ekki fyrirgefið hvort öðru. Það er bara hart á móti hörðu.
þannig glímur hæðst í tunnunum, sko. Ég meina, þú tekur ekki mjúkan kúst og slæra tunnu með því, þú tekur eitthvað hart og lætur hart mæta hörðu, þannig færðu mest hljóð, sko. Og tunnurnar eru einhvern veginn blekktar til þess að halda þessi ykkur dyggð að vera hávarasta tunnar. Það er einhvern veginn vera hörðust, sko. Jesú var að segja nei, vertu mýksta tunnan, bara fyrirgefðu. Já, ok, ég veit að þú varst fyrir tjóni og meitiði og einhverju nýtist á þér og eitthvað gerðist og allt, en fyrirgefðu, sko. Og ekki endilega fyrir þann sem braut á þér, heldur fyrir sjálfan þig, sko. Að það er nú sennilega af öllu sem ég hef lært í kirkjum landsins, þá er fyrirgefningin það dýrmætasta sem hægt er að læra frá þeim ágætu kennurum. Farið í Smárakirkju, lærið fyrirgefninguna þar, þeir kunna þar. Ég treysti þeim einna best. En áttu ykkur að því að það er mikið slegið í tunnur þar líka, sko. Það er ákveðin hæfileika sem ég hef líka, að ég deildi til dæmis myndbandi með Glenn Beck í rökræðinu með Agenda 21 og einhver tóma tunnan sló strax tilbaka, þetta deila Glenn Beck. Ha? Nei, ég var að deila því sem hann var að segja í þessu myndbandi. Og já, ég byrjaði, ég man ekki hvort ég kláraði söguna á hann, ég var á fundi í svona listaráði og þá kom upp einhver umræðu NATO og alla flóttamannafólki og allt þetta og ég sagði, já, heyrðu, en ég meina, þetta er NATO sem er að gera þetta sjálft og þið þurfum ekki annað en að lesa Gladio, Operation Gladio, til þess að sjá að NATO var á kafi hryðjuverkum 1960-70 og þar var einn heilaþveginn kall, hvað Gladio, hvað meinar með því? Ég sagði að þú getur náttúrulega bara leitað á internetinu ef þú vilt fræðast það hvað Gladio er. Á internetinu, það er nú ekkert að marka það sem er á internetinu, sko. Og já, svo fórum við reyndar að tala um eitthvað annað en ég náði ekki að klára. Ég ætlaði að segja við það næst. Heyrðu, þú getur farið á internetið og pantað þér bók Operation Gladio. Svo færðu bókin í pósti og þú getur lesið þetta í bókinni. Skilur við? Fólk er bara tómar tunnur, það er bara bling, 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 bling. Og það er svolítið tragisk staða í lífinu að vera tóm tunna. Og ef að þú kannt ekki fyrirgefningu, þá myndu aldrei ná að vera annað en tóm tunna. Og það er þetta sem er alltaf verið að reyna að fela fyrir fólki. Það er viskan að vera fullar tunnur, blindfullar. Og þegar ég tala fulla tunnu, þá er ég að tala fulla tunnu af visku. Og ókulus, óköld, eins og ég fjallaði áður, það snýst að varðveita visku og það eru til 2 gerðir af óköldum og þess vegna sjáum við allar þessar Illuminati og Freemason og Vatikanið og allt þetta lið er allt saman að fela þekkingu frá líðunum, frá tómu tunnunum. Þeir eru allir meira og minna stútfullir af
þú veist, þeir eru með þetta sko. Þeir eru allir fullar tunnur og þeir eru of köld og núna ríkir dökkt og köld sem að heldur þekkingu frá fólki til að vinna því tjón eða skaða. Og ljóst og köld, það miðlar nytsamri þekkingu og felur slæma þekkingu. Og það til dæmis eitt sem að ég fæ oft hluti í hugan, hugmyndir og hluti sem að svona mjög margir myndu bara segja sko. En það ákveðnir hlutir sem ég segi ekki og tala aldrei af því ég vil ekki gefa ákveðnum hugsunum líf. Það sem þú hugsar, og þetta tekið mjög sterkt fyrir að tala eldleg skeyti Satans eða djöfulsins sem svona slæm skeyti. Og ef að þú ert svona raving idiot eða tóm tunna, þá bara kemur það inn og bara fer beint út sko. Og það þetta glamur í þessum tómu tunnum. Það bara fer alveg beint í gegn. Og þess vegna mjög mikilvægt að hafa þennan hæfileika að fara yfir hugsanir sínar áður en að maður tala þær út. Af því að ef þú talar út hugsunina, þá ertu bara að gefa henni líf. Og ef þú ert að gefa vondum hugsunum og vondum hlutum líf allan daginn, þá ertu ekki að gera góða hluti. Og sumir segja, ég ekki að segja það, taka skýrt fram, sumir að segja að þriðja heimsstyrjöldin bara byrji þessna fyrir mánaðamótin. Það sé bara alveg á nippinu að það byrji. Og að það muni, menn að horfa á Sýrland sko, það verið að flytja 100.000 manna. Ég að velta fyrir mér sko hvort að séu, þeir reyndar að sjá að það líka svona pre-programming með Norður Kóreu sko. Og svo það Úkraína. Ég hef ekki alveg áttam á því hvort að séu fleiri snertifletir þar sem að læti geta hugsanlega að byrja nema náttúrulega bombi bara hreinlega Íran byrja eitthvað svoleiðis sko. Og þeir hafa talað það að Rússar muni jafnvel bomba Tyrkland sko. Það verið að reyna að egna þá til þess að bomba innan landamæra Tyrklands. Þannig að það mikið að líð í Evrópu sem þarf að sópa í burtu. Finnst þessum þjóðir Evrópu vilja aðeins fara að sópa á götunni hjá sér. Og það verður mikið blóðbað í Evrópu og Bandaríkjunum á næstunni. Mikið blóðbað. Og í Miðausturlöndum alltaf. Þannig að ég verð svona á bakvaktinni og já, svo annað sem að rétt að nefna að þeir fara að hefta interneti mjög mikið. Bæði innanlands á Íslandi og á alþjóðavísu. Það getur haft áhrif á það sem ég að gera. Það getur verið bara það þið heyrið ekkert í mér og bara rásirnar mínar hverfa allar og allt fari í vitleysu sko. Og ég bara missi internetið og það allt í boði sko hjá þessum fábjánum.
þessum sameinuðu þrjótum, þeir eru alveg til í öll vondverk, það er þeirra vinna. Herru, ég þakka ykkur fyrir komin í kvöld. Ég vonaði að hafið haft gagn af þessum lærdómi sem ég að tuða hérna út mér, ranta frá mér. Og ég vil mennta til góðs, ekki til ills. Ég vil ekki að einhver annar ofbeldiskerfi taki við af því ofbeldiskerfi sem fyrir Ég vil ekki taka þátt í neinum ofbeldisaðgerðum eða byltingum eða neitt slíkt. Ég vil ekki beita ofbeldi gegn meira að segja þessum ræningjum og dauðsölumönnum. En það þarf náttúrulega hver að taka ábyrgð á sér og sínu og ég er miklu hlynntari því að stofna þá bara aðra þjóð eða við stofnum bara okkar þjóð og að hættum að vera tómar tunnur og gjallandi líður og fyllum tunnu okkar af visku og vísdóm og vitum hvaðan við erum að koma og hvert við erum að fara. Mér sýnist flestir bara vera gjörsamlega búin að eyðileggja í sér kompásinn. Já, það er búið að eyðileggja í þeim kompásinn, það skiptir engu máli. Þannig að endilega reyna að finna áttavitann í ykkur. En ég ætla að minna ykkur á að styrkja mig. Það er mjög mikilvægt, tel ég. Og þakka ykkur sem hafi stutt mig. Ég veit að sumir að gera það af ekkert of miklum efnum, en þeir styrkir eru náttúrulega þykir mér sérstaklega vænt þar sem ég veit að fólk er að gefa mér jafnvel af skorti sínum. Og ég þarf náttúrulega að lifa, sko. Og ég þarf reyndar ekki mikið, en ég þarf eitthvað til þess að geta lifað. Og ég hef enga aðra heldur en hlustendur mína til þess að leita til. Og margir hlustendur hafa reynst mér mjög vel. Ég meina sem fólk er alveg að reyna að hösla projekt og er að gera alls konar gott fyrir mig og þakka ykkur fyrir það. En þið verið aðeins að hlusta á mig þegar ég er að tjá mig þetta, sko. Að já, við þurfum aðeins að vera í raunveruleikanum, sko. Að sita, já, einmitt. En líka bara að deila rásinni minni, það er mjög vinsælt og gott. Ég tel að þetta sé þarfur boðskapur sem þarf að komast sem víðast. Og ég þakka náttúrulega harmageddónum mínum fyrir að halda kontakt við mig og halda þessar umræðu gangandi. Ég met það mjög mikils. Og ég þakka morgunþáttsmönnum fyrir sitt tímabil þegar þeir voru að hringja, þeir hafa ekki gert það lengi. Og ég svo sem hef grun ástæðuna fyrir því, en það er bara eins og það er. Ég ætla ekki að fara að skamma þá eða vera eitthvað tóm tunna út í þá, sko. Og já. Og bara farið vel með ykkur. Og ég hvet líka náttúrulega fleiri til þess að fara að byrja að YouTubeast. Fá fleiri rásir fram, það er alveg frábært, sko. Og jú, maður þarf kannski, ég meina, ef þið rantið á internetinu í 3, 4, 5, 6, 8 mánuði þá fer þetta að koma, skilur.
það þarf ekki, ég meina horfið bara fyrstu vídeóur hjá mér, Guð hjálpi mér sko. Að það þarf ekkert að vera svo fínt í upphafi sko. Bara byrja, það er málið. Og svo smátt og smátt nást tök á efninu sko. Og það er líka rosa gott fyrir mig, ég á mjög gott með að vera í samskiptum við þá sem er að gera YouTube sko, þegar ég get hlustað á áður og veit hvaðan fólk er að koma sko. En það er náttúrulega rosalega mikið bara svona tunnu glamur sem er í gangi sko. Þannig að ég er kannski ekki að auglýsa eftir meira af því. En samt, þú veist, maður byrjar kannski að glamra eins og tunna og svo fyllist smátt á. Og það er bara gaman sko. En allir þessir líðarar eru bara að vaða í villu og svima, stofna samfélagsbanka og safniði auði og svo kemur þjóðan og heyrðir þetta bara. Þú veist, ef þið hafið ekki grundvallar skilning einu sinni á því hver þið eruð, ég meina, come on. Þið eruð ekki þjóðin. Það var verið að segja ykkur það í fullir alvöru. Og það lítur enginn á ykkur sem þjóðin. Þess vegna þarftu vegabréf. Það er að því að þjóðin er að hleypa þér dusilmenninu og líðnum og þrælnum. Það er að hleypa þér eitthvað út úr girðingunni. Það þarf að vera með sérstakann passa. Svona eins og lítil börn þurfa klósettpassa til þess að fara að pissa. Pælið því að vera lítið barn og það er eitthvað bara diktator sem má ég fara að pissa? Nei, bara klárum tíman. Veist. Já, það er gríðarlegt ofbeldi á litlum börnum í skólakerfinu, því miður. Það er tómar tunnur og fullar tunnur eru teknar og tæmdar í skólakerfinu. En takk fyrir komuna og þið eru náttúrulega alltaf velkomin aftur og bið Guð að blessa ykkur. Guð og Guð. Já, ég ætla að vana Guð og Guð. Og sá þriðji er náttúrulega ekki góður. En góða nótt.